Ḥemmel lxir a Sidi Ṭṭbib. Labas ur k-yuɣ wara. Teččeḍ? Teččeḍ cakuya? Semmeḥ-iyi a ṭṭbiba. Nekkini, gma ad kkreɣ ṣṣbeḥ, nekki setteɣ, slumuẓeɣ, obligé. Ata annect-agi d-ruḥeɣ ɣur-k. Ala sbiɛa. Ad d-rnuɣ yiwet ad k-tt-sfehmeɣ, yak. Ɛni, imi tenniḍ a Sidi Ṭṭbib, ruḥeɣ-d ar ɣur-k, ma yehda-k Ṛebbi, ad yi-txedmeḍ l'ordonnance, i wakken Remḍan-agi ad ttuẓumeɣ à demi-journée, neɣ ur yewwiḍ ara. Ur zmireɣ ara, ala tettwaliḍ, tekfa ṣṣura-w. Atan ḥaca iɣsan, ḥaca iɣsan i ileḥḥun. Ur zmireɣ ara ad uẓameɣ, axxam-nneɣ nnan-iyi-d ilaq ad tuẓameḍ. Ma yehda-k Ṛebbi, xdem-iyi-d l'ordonnance, kteb-iyi-d daxel. Ad ttuẓameɣ akkagi, les horaires i k-iɛeǧben. Akka, swa i 8 ar 10, i 12 ar 2. Lmuhim 2 tsaɛtin kan, ur zmireɣ ara. Wa, wa. Wa. Acu ara k-iniɣ a ṭṭbib? Kkes-d anda ur ruḥeɣ ara, ruḥeɣ ɣer ṭṭebbat, ruḥeɣ ɣer lecyux, ruḥeɣ ɣer temrabḍin. Lecyux ay d-qqaren d leḥram, kullec d leḥram, d leḥram, ur zmireɣ ara. Tu trouves keččini normal yiwen d arqiq wayeḍ d azuran ad ttuẓumen kif kif? C'est pas normal, je suis désolée. Ilaq ad nettuẓam ɛla ḥsab les kilos. Kul yiwen ad yuẓam ɛla ḥsab les kilos-ines. Amek? Leqwanen n Lezzayer kul ass d abeddel. Ad teṭṭseḍ mi d-tekkreḍ ad d-tafeḍ lqanun ibeddel. Lqanun-agi n Remḍan yakk ad ibeddel a xuya. Bezzaf, ur zmireɣ ara. Yernu a Sidi Ṭṭbib, acu ara k-iniɣ, acu ara k-ḥkuɣ, acu ara k-rnuɣ. Sɛiɣ un manque les vitamines. Aṭas les vitamines i ixuṣṣen di ṣṣura-w. Ana les analyses, wwiɣ-ten-id, wwiɣ-ten-id, ama teǧǧa-yi skiddibeɣ. Sɛiɣ manque de vitamine A, B, C, D, ama Z. Amek i tebɣiḍ ad uẓameɣ, ur zmireɣ ara. Yenna-yak Ṛebbi, xedmet kan ɛla ḥsab wayen tzemrem. Yernu, actaqeɣ ad yi-d-ixḍeb akka yiwen di berra neɣ ad yi-d-ixḍeb. Leɛmer ara yetteddu. Zzwaǧ ulac, inexḍaben ulac. Ayen rsiɣ a ṭṭbib ur d-yettarra ara fell-i. Ma rsiɣ-as ar wayen lǧin, ad k-qqaren tiqejjirin uɣanim. Ma rsiɣ la jupe mini, ad k-qqaren tiqejjirin n taɣaṭ. Ulac akk acu d-iṣebḥen fell-i. Je vois. Ouais. Lukan di tmurt irebḥen i d-luleɣ. Aql-iyi aql-iyi d amanka. Imi dagi ḥemmlen les dos d'âne. Nekk Allah ɣaleb. Ilaq ad yi-tɛawneḍ a Sidi Ṭṭbib. Kečč kan i yi-d-iqqimen d l'espoir-inu aneggaru. Ula d arquqen-iw atan ad tettwaliḍ. Simmal ttiḍɛifeɣ, arquqen-iw ad d-tteffɣen kter. Ttezwirin-iyi s axxam. A Sidi Ṭṭbib. Kteb-iyi-d tura l'autorisation-agi. Ad s-tt-awiɣ i baba. Ad tt-iwali. I wakken ad yi-yeǧǧ ad ččeɣ. Ur zmireɣ ara ad ččeɣ s tuffra, ttfiqin-iyi. Kullec s lqis i d-nettawi deg uxxam. Ma d qelb lluz yiwet yiwet, ma d tayaɛut yiwet yiwet, i sakin amek ara ččeɣ, ay ifaqen. Ay, yernu ma wayen-iyi-d setteɣ di lefḍar. Ass kamel ad ttɛawden yiwen wawal. Taqemmuct tesseblaɛ, ṣṣura tessexlaɛ. A Sidi Ṭṭbib, ɛiwen-iyi. A Sidi Ṭṭbib, ur d-tenṭaqeḍ, twehmeḍ kan teqqimeḍ. Ur k-ɣaḍeɣ ara akk dɣa ciṭuḥ. Tura yakk ad ffɣeɣ ɣer berra, ad d-iwet waḍu ad yi-yawi. Aha, ḥseb-iyi d yelli-k. Efk-iyi-d l'autorisation ad ččeɣ Remḍan. Malheureusement, je peux pas t'aider, madame. Ur zmireɣ ara ad kem-ɛiwneɣ di ccɣel-agi, yewɛer mliḥ. Tout simplement parce que lukan je pouvais, tili l'autorisation-agi ad tt-xedmeɣ i nekkini wakken ur ttuẓumeɣ ara. Ṣara akka. Deg ṣṣbeḥ nekk ala d-ḥekkuɣ. Agerjum-iw qrib ad d-yeɣli. Ḥkiɣ-ak-d akk lḥayat-iw, ttruɣ-ak-id dagi, bac ad yi-d-tiniḍ ulamek. Ruḥ ad ig Ṛebbi ur terbiḥeḍ ara. Wekkleɣ-ak Ṛebbi. Wellah ma tewwiḍ lḥeqq la visite. Allez. Yemma. Wi a yemma. Aql-i qrib ad awḍeɣ s axxam.